Բարեւ ձեզ, բարեկամներ։ Այս է այն օրը, զոր Տէրն ստեղծեց։ Պիտի ցնծանք եւ ուրախ ըլլանք այսօրուան մէջ։ Այո, Տէրոջը ողորմութիւնը չի հատիր, ամէն օր կը նորոգուի եւ ամէն օր նոր է Տէրոջը ողորմութիւնը։ Եւ երբ որ այսօր առաջին գիրք Թագաւորացի մէջ էի, անգլերէնով First Samuel, Սամուէլի անունով է այդ գիրքը, առաջին գիրք Թագաւորաց եւ երկրորդ գիրք Թագաւորաց, անգլերէնով First Samuel եւ Second Samuel։ Անշուշտ Սամուէլ անունը շատ կը սիրեմ, քանի որ հօրս անունը Սամուէլ Դոկտորեան, իմ միջակ անունս Սամուէլ է եւ նոյն ատեն ալ մէջտեղի անունս Սամուէլ է, քանի որ մեր երկիրը որ կը ծնանք Լիբանանի մէջ, մեր հօրը անունը կ'առնէինք, մեր մէջտեղի անունը, եւ անի շատ կը սիրեմ, եւ եղբայրս որ Սամուէլ անուն ունի, Սամուէլ Էմանուէլ, իր տղան Սամուէլը, եւ անոնք ալ պէյպի ունեցան, Սամուէլ եւ Աննան, որ 2 տարի առաջ ամուսնացան, Տէրը զիրենք իրարու բերաւ եւ ունեցան Ջեյմս Սամուէլ։ Շատ կը սիրեմ Սամուէլի անունը, եւ երբ որ Սամուէլի պատմութիւնը կը կարդայի, այո, շատ կարդացեր եմ, շատ տեսեր եմ, շատ լսեր եմ, եւ անչափ ինծի օրհնութիւն եղեր է, եւ իր մօրը անունը որ Աննա էր, եւ իմ ամուսինիս մեծ մամային անունն ալ Հաննա, անգլերէնով Հաննա է, ուրեմն հայերէնով Աննա, եւ երբ որ Աննան կու լար Տէրոջը առջեւ եւ կը խնդրէր Տէրոջմէն, որ իրեն պզտիկ մը տայ, մանուկ մը տայ, ունենայ մանուկ մը, եւ Տէրը իր սրտին փափաքը տուաւ, եւ երբ որ կը կարդանք, շատ զարմանալի ուրախութիւնով կը լսենք այս պատմութիւնը, որ Տէրը ոչ թէ միայն իրեն միայն Սամուէլը տուաւ, հապա անկէ վերջ տուաւ իրեն երեք տղաներ եւ երկու աղջիկներ։ Տէրը աւելիով ըրաւ, քանի որ համար մը կայ Աստուծոյ խօսքի մէջ, որ կ'ըսէ, որ կարող է ընելու մեր խնդրածէն աւելի։ Կարող է ընելու Աստուած մեր խնդրածէն, խորհածէն աւելի։ So մեր աղօթքները որ Տէրոջը կը բերենք, այո, երեկ տիկինի մը հետ կ'աղօթէի հեռաձայնին վրան, երբ որ ամէն ըսի, ըսաւ որ աղօթքդ, ըսաւ, քու բերանէդ Աստուծոյ ականջին հասնի։ Եւ այս տիկինը ես շատ յարգանքով իրեն գիտեմ, 80-ի մէջ տարիքով է ինքը, եւ ինծի համար օրհնութիւն էր ատի լսելը, եւ ըսի որ իրեն, գիտես, այո, կ'երթայ մեր աղօթքները Տէրոջը ականջին, քանի որ կ'ըսէ որ Տէրը կանչէ ինծի, կանչէ ինծի, ես քեզի պիտի պատասխանեմ, նեղութեան օրը ինծի կանչէ, ես քեզ պիտի պատասխանեմ, պիտի ազատեմ քեզ եւ դուն զիս պիտի փառաւորես։ Միշտ կ'ըսեմ որ անիկա Տէրոջը հեռաձայնին թիւն է։ Սաղմոս 50:20։ Եւ երբ որ 50:15, 50:15, Սաղմոսաց 50:15, որ կ'ըսէ. «Կանչէ ինծի նեղութեան օրը, եւ ես քեզի պիտի պատասխանեմ, պիտի ազատեմ քեզի»։ Ինչ նեղութեան մէջ ես, Տէրոջը կանչէ։ Տէրն է որ մեզ պիտի ազատէ այդ նեղութիւններէն։ Քանի որ երբ որ Տէրոջը կը կանչենք, երբ որ իրեն ձայն կու տանք մեր սիրտերէն, մեր բերաններով կամ այդ վիճակներուն մէջ որ կ'ըսես. «Տէր, օգնէ ինծի», այդ վիճակիդ մէջ նոյնիսկ Տէրը այդ վայրկեանին կարող է օգնելու, եւ ինքը ծրագիր ունի մեր կեանքերուն մէջ։ Երբ որ կը կարդանք Երեմիայի մէջ, 29-րդ գլուխ, 11-րդ համարը, որ կ'ըսէ, «Քանզի ձեր վրայով խորհած խորհուրդներս գիտեմ», Տէրը կ'ըսէ ասի, «Ձեր վրայով խորհած խորհուրդներս գիտեմ», կ'ըսէ Տէրը, «անոնք ձեր յուսացած վախճանը ձեզի տալու համար խաղաղութեան խորհուրդներ են եւ ոչ թէ չարիքի։ Ու դուք ինծի պիտի կանչէք եւ պիտի երթաք ու պիտի աղօթէք ինծի, աղօթք պիտի ընէք ինծի եւ ձեզի պիտի լսեմ»։ Տէրը խոստում տուեր է, երբ որ կ'ըսէ. «Ես գիտեմ ծրագիրը քեզի համար, բայց երբ որ դուն երթաս եւ աղօթես եւ խնդրես Տէրոջմէն, ինքը կը լսէ եւ կը պատասխանէ իր ժամանակին»։ Այդ է որ չենք հասկնար, որ պէտք է սպասենք, որտեղ ծրագիրը Տէրոջը շատ մեծ է մեր խորհածէն։ Երբ որ Սամուէլի պատմութիւնը կը կարդայի, այո, անգլերէնով Սամուէլ գիրքին մէջ, բայց հայերէնով առաջին Թագաւորաց, կարդացի որ Տէրը ինչպէս ուրախացուց Աննային եւ տուաւ իր սրտին փափաքը, բայց Աննան խոստում տուաւ Տէրոջը, ըսաւ որ երբ որ իմ այս աղօթքի խնդրանքս պատասխանես, ես պիտի առնեմ այս մանուկը, եւ երբ որ այդ տարիքը հասաւ, այդ տարիքը որ չենք հասկնար հիմա, աւելի շուտ կը կենան մամաները իրենց զաւակներուն կաթ տալով կամ իրենց հետ այդ առաջին տարիները, բայց իրենք քիչ մը աւելի երկար էր այդ տարիները։ Մովսէսի մայրն ալ տարաւ զինքը իր տունը եւ իր մէջ դրաւ իր բոլոր հաւատքի Աստուծոյ հանդէպ ունեցած խորհուրդները, քանի որ Տէրը կ'ըսէ, որ երբ որ մենք մեր զաւակներուն պզտիկութենէն սորվեցնենք, պատմենք, Տէրոջը խօսքերը պատմենք, այո, շատերս կարելի է չենք մեծցած Տէրոջը ճամբաներուն մէջ, բայց երբ որ կու գանք Տէրոջը եւ կը սկսինք մեր զաւակներուն սորվեցնել, ընել իրենց պզտիկ տարիքէն Աստուծոյ խօսքը, ամենէն կարեւոր բանը որ կրնանք սորվեցնել մեր զաւակներուն, այն ալ Աստուծոյ մասին, Աստուծոյ խօսքը, Աստուծոյ մեծութիւնը, քանի որ պզտիկներուն սիրտը շատ փափուկ է, շատ աղուոր կ'ընդունին, շատ անգամ պզտիկութեան է որ Տէրը կը գտնեն, բայց վերջը շատ անգամ կ'երթան Տէրոջմէն հեռուն, բայց կ'ըսէ, նոյնիսկ երբ որ հեռանան, ետ պիտի գան, քանի որ այդ իրենց պզտիկութեան սորվածները Տէրը պիտի յիշեցնէ իրենց։ Ես շատ կը հաւատամ անոր, շատ կը հաւատամ անոր։ Երբ որ Աստուած ըսաւ Մովսէսի այդ երկրորդ Օրինաց գիրքի մէջ, ըսաւ որ սորվեցուցէք ձեր զաւակներուն, սորվեցուցէք ձեր զաւակներուն, որ ես ինչեր ըրի ձեզի համար եւ ինչ նեղութիւններէ եկաք, սորվեցուցէք, խօսեցէք իրենց հետ, նստած ատեն, ելած ատեն, քնացած ատեն, ամէն ատեն։ Եւ երբ որ կը կարդայի այս Թագաւորաց գիրքը եւ լացի այս առաւօտ, քանի որ շատ ինծի ծանր եկաւ այս մասը, որ Աննան առաւ իր խնդրածը Տէրոջմէն, այո, շատ ուրախութիւնով, առաւ Սամուէլը, ունեցաւ Սամուէլը, մեծցուց Սամուէլը, բայց վերջը Սամուէլը բերաւ եւ տաճարին մէջ դրաւ զինք, որպէսզի Տէրոջը ծառայէ։ Եւ նոյն ատեն կ'ըսէ հոս, երկրորդ գլուխ, 11-րդ համարը, ու Եղկանա Ռամա իր տունը գնաց։ Սամուէլի հայրը ետ վերադարձաւ իր տունը, ձգեց Սամուէլը հոն։ Սամուէլ մանուկը Հեղի քահանային առջեւ Տէրոջը ծառայութիւն կ'ընէր։ Այս մասն էր որ լացի ես, քանի որ Հեղի քահանան կ'ըսէ որ շատ աղուոր հայր մը չէր, ուղղակի իր զաւակները սոսկալի կերպով չարութիւն կ'ընէին Աստուծոյ տանը մէջ։ Երբ որ կը կարդաս, երբ որ կ'ըսէ կը բերէին այդ բաները որ Տէրոջը պիտի զոհ մատուցանեն ժողովուրդը, քահանային զաւակները կ'առնէին անոնք, կը գողնային Աստուծմէ, Աստուծոյ տրուած բաները կը գողնային եւ իրենք իրենց համար ատոնք կը պահէին։ Եւ երբ որ քահանան լսեց այս մասին, իրենց ըսաւ. «Ասի լաւ չէ որ դուք կ'ընէք ասի Տէրոջ առջեւ»։ Երբ որ կ'ըսէ, Սամուէլ, բայց Սամուէլ հոն էր, Հեղի քահանային կը ծառայէր, բայց ինքը ըսաւ իրենց. «Մի՛ ընէք, տղաքս, քանզի աղէկ չեն այս լուրերը, զորոնք ես կը լսեմ»։ 24-րդ համար։ Դուք Տէրոջը ժողովուրդը կը մոլորեցնէք։ Եթէ մարդ մը մարդու դէմ մեղք գործէ, անոր դատաստանը Աստուած կը կտրէ, բայց եթէ մարդ մը Տէրոջ դէմ մեղք գործէ, անոր համար ո՞վ աղաչանք պիտի ընէ։ Սակայն անոնք իրենց հօրը խօսքը մտիկ չէին ըներ։ Անոնք իրենց հօրը խօսքը մտիկ չէին ըներ։ Շատ զաւակներ կան այսօր, շատ մարդիկ կան այսօր, որ երբ որ իրենց բարի խրատ կու տաս, մտիկ չեն ըներ, իրենց ուզածը կ'ընեն։ Եւ երբ որ իրենց ուզածը կ'ընեն, այն ատեն կը տեսնեն, որ որչափ սխալ եղաւ։ Բայց հոս մտիկ չըրին եւ վերջը պիտի տեսնենք, որ Աստուած պատժեց զիրենք։ Այո, բայց ինչո՞ւ Աստուած արտօնեց, որ Սամուէլը այս տանը մէջ, աւելի ճիշդ Աստուծոյ տանը մէջ, բայց Հեղի քահանային հովանաւորութեանը տակ մեծնայ։ Քանի որ Աստուծոյ մեծութիւնը կը տեսնենք, Աստուած նպատակ ունէր Սամուէլի համար, եւ Սամուէլ եղաւ մեծ մարգարէներէն մէկը, որ Աստուծոյ հետ քալեց իր բոլոր կեանքի մէջ, իր բոլոր օրերուն մէջ, բայց իր զաւակները շատ գէշ մահերով մեռան, քանի որ Աստուծոյ առջեւ մեղք գործեցին, բայց Տէրը արտօնեց, Սամուէլ եկաւ այդ Հեղի քահանային ձեռքին տակ, քանի որ Աստուած պահեց զինքը, պահեց զինքը։ Կ'ըսէ, որ Սամուէլ մանուկն ալ Տէրոջը առջեւ մեծցաւ։ Տէրոջը աչքերը երբեք Սամուէլի վրայէն չի վերցուեցաւ։ Ասի ինծի ուրախութիւն եղաւ, քանի որ ըսի որ Տէր, ինչ դժուար բան մըն էր, որ մայր մը, այո, խնդրեց այսիկա եւ ունեցաւ զաւակը, եւ քանի տարի իր քովը պահեց, այո, մեծցուց ինքը իր վախով, քու վախովդ մեծցուց ինքը, բայց վերջը բերաւ եւ միայն տարին մէկ անգամ կը տեսնէր իր զաւակը։ Միայն մէկ անգամ կ'ըսէ, որ կը բերէր իրեն այդ պատմուճանը, որ մայրը կը շինէր, եւ ամէն տարի որ կու գար տաճար, ինքը ուրիշ տեղ կ'ապրէր, Ռամայի մէջ կ'ապրէր եւ կու գար Երուսաղէմ, եւ իր զաւակը տեսնելով կու տար իրեն այդ պատմուճանը, եւ գիտէր, որ միայն քիչ մը ատեն պիտի տեսնէ իր զաւակը եւ ետ պիտի վերադառնայ։ Բայց Տէրը օրհնեց իրեն, Տէրը իրեն տուաւ երեք ուրիշ զաւակներ, տղաքներ եւ երկու աղջիկներ։ Վեց զաւակներ ունեցաւ Աննան, քանի որ Տէրոջմէ խնդրեց, Տէրը միշտ կարող է տալու մեզի մեր խնդրածէն աւելի, մեր խնդրածէն աւելի։ Եւ կ'ըսէ հոս 26-րդ համարը. «Ու Սամուէլ մանուկը օրէ օր կը մեծնար եւ Տէրոջը ու մարդոց հետ հաճոյ էր»։ Այո, Տէրը իրեն վրայ կը հսկէր։ Այո, ես շատ նեղուեցայ, որ ինչպէս այդպէս չար ընտանիք մը, զաւակները չար, եւ Հեղի քահանան, բայց Տէրոջը առջեւ քահանայ մըն էր, այսօր Տէրոջը առջեւ կը կենար, բայց իր զաւակները չկրցաւ Տէրոջը ճամբաներուն ետ բերել, քանի որ աննազանդ եղան իր զաւակները իրեն, բայց Սամուէլը հոն ապրելով, այդ վիճակի մէջ ապրելով, Տէրը կարող էր պահել զինքը։ Այսօր աղօթք մը կայ, որ Յիսուս ինք աղօթեց իր աշակերտներուն համար եւ մեզի համար։ Յովհաննու գիրքին 17-րդ համարի մէջ, որ շատ, 17-րդ գլուխի մէջ, որ շատ կը սիրեմ, կ'ըսէ. «Տէր, Հայր, չեմ աղաչեր, որ զանոնք աշխարհէն վերցնես», իր աշակերտներուն համար, «բայց որ զանոնք չարէն պահես»։ Եւ երբ որ կ'աղօթէր Յիսուս այդ աղօթքը, ըսաւ, որ անոնց համար ալ կ'աղօթեմ, որ իրենց վկայութիւնով իրենք ալ քեզ պիտի գտնեն, զիս պիտի գտնեն, եւ մենք անոնք ենք այսօր, որովհետեւ բոլոր Նոր Կտակարանը, որ աշակերտները, հրեայ աշակերտները, որ Տէրոջը հետ քալեցին, իրենք գրեցին այս Նոր Կտակարանի մէջի մեծ մաս գրութիւնները, եւ Պօղոս առաքեալ ալ հրեայ մըն էր, ասոնք ընդունեցին Յիսուսը եւ գրեցին Տէրոջը Աստուծոյ խօսքը, եւ մեզի հասաւ այսօր, քանի որ Աստուծոյ խօսքը թանկագին է եւ մեր կեանքերը կը փոխէ, վասն զի Աստուած այնպէս սիրեց քեզ եւ զիս։ Ամէն տեղ որ կ'երթամ, խաչս կը հագուիմ եւ միշտ կու տամ իրենց խաչեր եւ կ'ըսեմ այդ պատգամը իրենց անուններով, որ Յիսուս քեզի համար մեռաւ խաչին վրայ։ Եւ շատ անգամ նորէն պատահեցաւ, երբ որ մօրս քով գացի Քալիֆորնիա, պատահեցաւ, երեք աղջիկներ էին, որ իրենց խաչեր տուի, եւ երրորդը նըրսեր էին ասոնք, որ կը պատրաստուին, որ նըրս պիտի ըլլան, մամայիս սենեակը եկեր էին։ Երրորդը սկսաւ լալ, ըսաւ. «Ինչո՞ւ կու լամ»։ Ըսի, որ Տէրն է, որ քու սրտիդ մէջ կը գործէ։ Եւ միւսներն ալ իրեն նայեցան, որ ինչպէս կու լայ, երբ որ լսեց, որ Յիսուս իրեն համար մահացաւ, Յիսուս իրեն համար խաչուեցաւ, բայց ըսի, որ եթէ դուն իրեն հաւատաս, այսօր յարութեան Քրիստոսը քեզի յաւիտենական կեանք պիտի տայ։ Այսօր Յիսուս խաչին վրայ չէ։ Մենք չենք հագուիր խաչեր, որ Յիսուսը խաչուած է վրան, բայց ինքը խաչէն յարութիւն առաւ։ Երբ որ կու տաս այդ պատգամը մարդոց, մարդիկ կամ կ'ընդունին, կամ չեն ընդունիր, բայց մենք պիտի ցանենք, մենք պիտի ցանենք։ Երբ որ հոս տեսայ այս Տէրոջը ծրագիրը Սամուէլին համար, եւ Տէրը արտօնեց, քանի որ երգ մը կայ, որ ես շատ կը սիրեմ, Դանիէլի մասին, Դանիէլն ալ առնուեցաւ իր երկրէն եւ դրուեցաւ չար, heathen, անոնք որ Աստուծոյ չէին հաւատար, այդպէս երկիր մը գնաց, բայց Տէրը զինք պահեց եւ թագաւորը Աստուծոյ մասին գիտցաւ Դանիէլի, Սեդրաքի, Միսաքի եւ Աբեդնագովի միջոցաւ, որ կ'ըսէ. «Նպատակէդ մի շեղիր, լսէ հրաման, հաւատարիմ միշտ եղիր Դանիէլի նման, Դանիէլ մը եղիր, կանգնէ առանձին, նպատակէդ մի շեղիր դուն ամենեւին»։ Եւ կ'ըսէ. «Վեր առ դրօշակն յաղթական աւետարանին, սատանին դէմ դիր նման Դանիէլի խումբին, Դանիէլ մը եղիր, կանգնէ առանձին, նպատակէդ մի շեղիր դուն ամենեւին»։ Տէրոջը նպատակը մեր կեանքին համար մեծ է։ Ինք ունի նպատակ մեր կեանքերուն համար եւ կ'ուզենք, որ իր նպատակը ըլլայ եւ իր կատարեալ կամքը ըլլայ մեր կեանքերուն մէջ, երբ որ իրեն կը նուիրուինք, երբ որ Յիսուսի կը նուիրուինք, ինքն է մեր փրկիչը, մեր արարիչը, մեր ամէն օրուան առաջնորդը, մեր աչքերը Յիսուսի վրայ կը պահենք, կը դարձնենք աշխարհէն։ Այո, չար աշխարհի մէջ ենք, բայց կ'աղօթենք մեր զաւակներուն համար։ Մամաս որ կ'աղօթէ, կ'ըսէ որ չեմ աղաչեր, Տէր, որ զանոնք աշխարհէն վերցնես։ Հիմա կ'աղօթէ իր թոնիկներուն համար, իր ծոռերուն համար, կամ ծոռ, ինչպէս որ կ'ըսեն այդ բառը, իր թոնիկներուն զաւակներուն համար, քանի որ երկու, երեք, չորս թոնիկներ ունին զաւակներ հիմա եւ Տէրոջը շնորհքով, որպէս հինգ թոնիկներ, հինգ թոնիկներ, այո, եղբօրս տղան ալ, Սամուէլն ալ ունեցաւ իր զաւակը, եւ ասոնք մամայիս համար աղօթքի նիւթ են, ամէն օր որ կ'աղօթէ, կ'ըսէ. «Տէր, չեմ աղաչեր որ զանոնք աշխարհէ վերցնես, բայց որ զանոնք չարէն պահես»։ Մենք ալ աղօթենք անիկա մեր զաւակներուն համար, մեր թոնիկներուն համար, վիճակներու մէջ են որ չենք հասկնար, բայց Տէրը կարող է զիրենք բերելու իրեն, կարող է մարդիկ բերելու իրենց կեանքերուն մէջ, որ խօսին Տէրոջ խօսքերը, եւ այդ Աստուծոյ աւետարանը մենք քարոզենք, ուր որ Տէրը մեզի առիթներ տայ։ Այսօր Սամուէլի կեանքը ինծի շատ օրհնութիւն եղաւ, որ Տէր, այո, շատ տեղ մը եկաւ, որ մայրը պէտք է ձգէր զինք հոն, բոլոր տարին պէտք է ձգէր, չէր տեսներ իրեն, բայց քու աչքերդ իրեն վրան էր, քանի որ կ'ըսէ Սամուէլ մանուկը Տէրոջը առջեւ մեծցաւ։ Տէրը իրեն վրայ հսկեց եւ մեծ մարգարէ եղաւ Տէրոջը համար։ Տէրը օրհնէ ձեզ այսօր։